Umieram z głodu, umieram z głodu, umieram z głodu. Wykrzykuje przechodniom prosto w twarz, niesiony impetem, a jego dzikie spojrzenie wędruje prosto w stronę skąpanych w słońcu balkonów. Głoduje. Nic innego nie mówi, tylko głoduje. Jego ciało staje się z tygodnia na tydzień, z dnia na dzień coraz słabsze. Jego głos staje się cichszy, bardziej ochrypły, ale jego słowa brzmią szaleńczo i rozpaczliwie. Będą to jego ostatnie słowa. Stoi i krzyczy przejętym głosem. Głoduje. Kracze jak stado wron. A jego krzyk staje się ledwo słyszalny. Dochodzą tylko krótkie, urwane, ochrypłe dźwięki. Głoduje. Umieram z głodu. Umieram z głodu. Słowom towarzyszy szaleńcze spojrzenie i koścista, wyciągnięta ręka. Zachłanne słowa i dzikie spojrzenie wkrótce znikną. Tak samo jak zniknie ciało, które je wydaje. Ale nie zniknie i rozbrzmiewać będzie z innych powykrzywianych ust protest głodujących.